Pasian in a tawm a tam hi lo zaw hi lo mah tawh, i lungsim khempeuh tawh amah maipha zong a amah i biak ding a lunggulh le a deih pen ahihna tuni-in a thakin kiphawksak nuam hang. Topa nong ompih ngiat ding hi. Kha Siangtho cih tawh Topa samin, Kha Siangtho samin tuni-in ah a tawm a tam thupi lo a, Pasian hopihna aw za-in i nuntakna, i lamthakna le i khelna ahi zawk ding tuni-in ah i lunggulh zaw hi. Na khempeuh Topa geelna hi a, tuni-in ah mimal mahmah, mimal mahmah Topa tawh kiho in ah, Kha Siangtho huhna samin ah a thuk zaw zai tawh Topa itna a tel zaw i hih nadingin ah i la tawh hiamna nei khawm ding hi a. biakpiakna hi thei nading, Topa kiangah kum biakpiakna hi nading, tuni-in dam lo mite damna ngah nading, tuni-in ah, oh, lungkham mite na lungnop tawldamna ngah nading, tuni-in ah lai pan hong ente, oh, suakta lo mite ading suahtakna, biakpiakna, phatna hi ngiat nading, oh, tuni-in ah a kigen ding, oh, thu Pasian kammalte a kipan a kisa ding phatna late, tuni-in ah Topa min tawh kihanthawn nading khempeuh a santak biakpiakna hi nading ah, tuni vai khempeuh, i lungsim khempeuh sungkhen a Topa tungah ap ding hi hang. Kha Siangtho sam ding hi hang. Tuni a Topa in, oh, lungsim tawng a en Pasian hi a, lungsim kitamsan a, oh, amah lunggulhte bekin ah Topa in a santak biakpiakna in a sang ahih manin tuni-in ah i lungsim khempeuh tawh Topa maipha ding hi hang. I biakpiakna i hun i vai khempeuh ap ding hi hang. Halleluiah, halleluiah. Topa, a santak biakpiakna hong sak in. Topa, hih biakpiakna in ah thongkia mite suahtakna hong sak in. Oh, lungkham mite lungnopna hong sak in. Dam lo mite damna hong sak in. Oh, Topa Pasian aw, beidong a kisa mite lametna thak hong sak ngiat ta in. Hih biakpiakna in ah Kha Siangtho nangmah nasepna, oh, a thuk zaw a zai zaw ka muhna hong sak ngiat ta in. Tuni hih biakpiakna sungah a kisa ding phatna la, a kigen ding nangmah kammal, oh, Topa, biakpiakna tawh nang ading ka kisepna khempeuh na min tang hong sak in. Halleluiah. Tuni-in ah Topa nangman hong makaih, Kha Siangtho nangman hong tonpih in. Pa Pasian aw, Topa, nangman hih sungah a om khempeuhte tungah lungnop tawldamna hong sak in. Tuni-in ah Topa Pasian aw, pawlpi sungah Topa nangmah min tawh, oh, Topa Pasian aw, pawi sim ahi tulsa a pai mite zong Topa, oh, Topa Pasian aw, a zak ding uh nangmah thu nungta. Pa Pasian aw, zing ciang hunah, Pa Pasian, nangmah min tawh kimakaih ding khempeuh Topa nangman hong tonpih in. Inn lum lo lum hong Topa aw, hong zuat dongin Kha Siangtho lampi lamdung hong khepsak in. Tuni-in ah Topa Pasian aw, nangmah min tawh biakpiakna sungah Topa, nangman a kipat a lai a tawp dong hong tonpih inla, Kha Siangtho nangmah deihna bang nong makaih nading unin ka hun ka vai khempeuh na khut guak muanhuai sungah sihna pan hong tanna zakhua mi ka Topa Jesu min suangin apin thu ngen kong biak Pa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tu kik nei le. Hello. Halleluiah. Lungdam hang, tuni hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ing. Kei zong khangno hun ka kikhop loh kum nih bang phadawn ta in ah, tua Pasian in ah tuni hih banga hun hoih hun pha hong pia ahih manin ah nakpi takin lungdam ing. Hi in ah tuni thupat ah kong gen ding tangthu tomno pen, dai thu hi mai ei, tuni kigen ding. Hi in ah dai ka cih ciang sing dai, i inn, i deina sing dai. Sing hi nai hang, dai pen singte ci mai ni maw, huang deinate, tuate thu gen ding in ah. Nidang ka sia, Mali ka om lai ka sia pan ah bang ci hiam cih leh, Cingno, kong thugente hoihtakin na zuih zawh a leh hoihtakin hanciam inla zui o, ken zong ka zuih zawh lohte kong gen hi a cih dan mah tuni zong mate tua dan pian tawh kibang ding in ah, hih ka thugen pen ken hong zui zo ing cih hi lo in ah, ahi zongin ah ken hih dan hong share leng, ken zong ka zuih zawh khak leh cih dan ah hi in ah, masa pen in ah Lai Siangtho hong sim nuam masa ing. Efesa lian 4 a neu 26. Na heh uh ciangin tua hehna hangin khial kha kei unla, a tawntungin heh paisuak kei un. Nidang lai-in ah, naupang, kei dan pian a, amah zong tom pian a i tam thei lo, heh baih mahmah hi ci. Heh baih in ah a hehnate pen control zo lo mate, a lungsim a heh tak ciangin control zo lo in ah om hi ci. Tua leh a pa in ah, ka tapa pen hih dan a hong golto suak leh hoih lo ding ahih manin thu hilh nuam ing ci hi ci. Tua leh a pa in ah, a tapa kiangah, siktukilh lom khat pia in ah, okay, boi hong pai sin aw ci in ah, siktukilh pia in ah, na heh sima maw, nang i na hehnate nang le nang na kep zawh loh tak ciangin ah, i inn pua va pai inla, i dai umna sing ah maw, tua siktukilh khatvei ta na heh simin na va kilh in ci-in na gen hi ci. Tua leh A patna piak khit zawh ni khat khawng cianga lawmpa zong 37 bang va khen pah ziahziah hi ci. Heh lua in a hehnate control zo lo cia heh pahpah dan ahi ve. Tua le nisima tua dan a hih tak cianga tawmtawm a, a hih tak cianga maw, amah le amah a hehnate hong control zo semsem in ah hong phadawm hi ci. Tua le a tawpna tak ciangin ah damdam in ang hoih na, tua le a tawpna tak ciangin ah ni khat ni hong tun tak ciangin ah a hehna pen control zo lo tai cianga a inn nung ah pai a sik tukilh, va khet kul lo a, a hehna hong control zo ta hi ci. Tua tak ciang amah zong nuam lua, pa kiang va tai leklek in ah, pa, tun ah ka hehnate kei heh baih nawn lo, tua pan ka heh ciang zong paupau lo, ai kei leh mi khawng samsia lo, ai kei leh curse lo ahi zongin ah, ka heh ciang control zo mahmah ta ing, kikem zo ta ing ka lungsim ci-in ah gen hi ci. Tua le a pa in ah, okay boih, hoih mahmah ei le, thupi ei, tua ding hi kong deih. Tua le tun ah ni khat a na heh tak ciangin ah na control zo a maw, na lungsim na kep zawh tak ciangin ah tua na sik tukilh khetsate maw, khat ta in ah va dok in ci hi ci. Ni khat khat ta in ah tuni pen ka hehnate control zo ing, kikem zo ing na ci ciang ni khat khat ta dok o ci hi ci. Tua le a tapa in ah zong a pa sawl bangin ang hi in ah, tua le a tawpna tak ciangin ah sik tukilh teng hong lakhia hi ci. Amah zong nuam lua, pa kiangah va tai leklek leuleu in ah, tua le, pa, tun ah sik tukilh teng om nawn lo hi ci hi ci. A pa in ah, okay, hoih mahmah ei le, pai o le, na dena, ai kei leh zana na khetsa i inn nunga i dai umna va en ni ci-in ah pai hi ci. Tua le a pa tawh pai a le, a pa in ah, okay boih, na mu hia, hia na sik tukilh kilhna, nang na sik tukilh teng na lakkhiak hangin ah na sik tukilh hihna ama mete na singte pen vang hi ci-in ah a pa in ah gen hi ci. Tua le a pa in ah, a tapa in ah, hihte pen maw bangzah takin ah nang na khet khit a na lakkhiak hangin ah sing pen a ngeina danin nang bang nawn lo ding, na phop kik a hi a le zong a ngeina dan hong bang nawn lo ding hi ci hi ci. Tua le tapa in ah zong, pa aw, sorry mahmah ei, ka khialhna, ka heh tak ciangin ah kong genna ahi zongin ah ka hihna teng maisak in ci-in ah gen hi ci. Hi in ah tuni a tua tangthu kong gen nopna in ah, ei zong mete i nuntaknate ah i heh tak cianga kipau ziauziau, ai kei leh mi i heh taktak laitak bang hi leh mi khawng kithat ngam sen ding hi e maw. Ai kei leh na khat limlim kihih ngam lua e. Bang ci leh heh lua tai cianga, tua bang tak cianga pen i hehnate pen en i control zawh kei leh amau hong control ding mete. Tua tak cianga Lai Siangtho sungah bel, a tawpna dingin ah Lai Siangtho khat hong sim dingin ah James a lian 1 a neu 19na, sanggamte aw, note na theih ding uh thu ka deih thu in, thu kigen khempeuh hoihtakin ngai pahpah un, ahi zongin pau pahpah kei un la, heh pahpah kei un. Lai Siangtho in ah zong na heh kei un ci lo mete, dena kong gen dan mah in ah Pasian in ah zong mihing lungsim thei, kiheh baih ahi zongin ah i hehnate ni tumsak lo dingin ah, ahi zongin ah i heh laitaka mete i paute, ahi zongin ah i lungsimte kem ding cih Pasian in ah wa hi va kei tuni. Lungdam ei. Joshua a lian 10, a neu 25. Joshua in amaute kiangah, lau kei un la, nungta kei un. Paunak a lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in la, nang theihna suang kei in. Hebrew a lian 13, a neu 6. Topa kei hong huhpa hi a, ka lau kei ding hi. Matthai a lian 19, a neu 26. Pasian in na khempeuh hi thei hi. Paunak a lian 3, a neu 5. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang in la, nang theihna suang kei in. Kalsum om lo. Khat. Ai ve. Sumamna nei ni. A nungta kong biak uh Pa Pasian, Topa lungdam ung ei, nangman ni khat khit ni khat nong tonpih a, nuntak nading nong guat nasep silbawlnate a kipan nong zawhpih man lungdamna kong ko uh hi. Tuni-in ah biakpiakna hun sungah ka pumpi, ka lungsim, ka kha bek hi lo-in ah nang ading kong khenkhiat citpiaknate na khut kuang muan a sawng hong ap ung. Pa aw, hihte nangman hong sansak inla, a piakhia na tanu na tapate tungah thuhkikna Pasian in na hoihna na itna tawh hong thuhsak inla, hih sumte a kizat a kizekna ah Pa Pasian aw, nangma deihna le nangma zia le tong na minthanna nong suahsak nading lunggulh kawmin, Jesu na min tawh na khut kuang muan a sungah apin thu ngen kong biak Pa Pasian aw. Amen. Phat veve ning cih tawh Pasian min phatna nei ning. Mite in hong taisan khin a, lawmte in hong mangngilh zong, Topa hoihna phatphat ning, hong itna thu gengen ning. Leitung haksat buainate'n ka kimkot ah hong tuam zong, Topa hoihna zaila nawi veve ning. Tuu khempeuh a si khin a, ganbuk khempeuh a hawm khin zong, lungdam ko in ka kipak veve ding. Topa Pasian keimah hong honkhia pa hi. Topa Pasian keima thahatna hi. Mun sangna ah lungmuang takin hong paisak hi. A tawntungin Topa min phat den ning. Mite in hong taisan khin a, lawmte in hong mangngilh zong, Topa hoihna phatphat ning, hong itna thu gengen ning. Leitung haksat buainate'n ka kimkot ah hong tuam zong, lungdam koina zaila nawi veve ning. Theigahte a hut khin a, lengguite a gah kei zong, olive kungte gah loin lo ah an a piang kei zong, tuu khempeuh a si khin a, Ganbuh khempeuh a hawm khin zong, Topa ko in ka kipak veve ding. Topa Pasian keimah hong honkhia pa hi. Topa Pasian keimah thahatna hi. Munsangna ah lungmuang takin hong paisak hi. A tawntungin Topa min phat den ni. Halleluiah ka hih theih tawpna tawh phat ning. Pahtawi ding phat ding a kilawm pen Topa hi. Muanhuai angsung lungmuang takin hong kempih hi. Nisim naisim a min siangtho phat ning. Lungdam ei. Tua solo mah bang mata i hu bei mateng phat ding hi mai e. Phat ding a kilawm. I dam mana kiphat hi lo, i hat mana kiphat hi lo, i siam man hi lo inah a phattak Pasian, a pahtawitak Pasian tuninah phat khawm ziahziah ding hi hang. Suakta taka hi ziau. Kuamah kim le pam a om lo. A lam nuamte lam, a sei dei nuamte sei dei hi lel. Na khempeuh Topa hi maw? A nisimin cih tawh Topa phat khawm ziahziah ni le. A nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Amen. Huihpi tuihual, huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Kai ci om ngei lo, amen. Natna ci om ngei lo, hong len den a vanglian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi, nisimin. Khut beng ziahziah ni ei guai. A phattak Pasian, a nisimin ah hong nusia ngei lo a, hehpihna tawh ei teng tuam tawntung Pasian hi. Phat ziahziah ni ei lungsim khempeuh tawh. A nisimin, nisimin Topa itna, a nisimin Topa hoihna, a nisimin Topa hehpihna kicing den hi, kicing den hi. A nisimin a thumanna, a nisimin a kamciamna, a nisimin hong piak thuphate kicing den hi. Huihpi tuihualte a daisak thei Topa, a tawntungin ei tawh hong om khawm den hi. Kai ci om ngei lo, natna ci om ngei lo, hong len den. Laplan ci om ngei lo, hong len ding a bang lian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in zekai ci om lo, zekai ci om ngei lo, laplan ci om ngei lo, hong len ding a bang lian khut tawh. Hong nusia ngei lo hi, hong taisan ngei lo hi, hong mangngilh ngei lo hi. Nisim in. Amen. A zekai ngei lo Pasian, a hun lap den, a kai ding tawh kibang napi in Topa na khempeuh ei a dingin a hun lapin hong kicingsak den hi. Amen. Tuni-in ah eite i mawhmai in theih nading, ei thahatna hi loin, ganno sisan hang hi loin ah, tuuno sisan hang hi loin, Pasian in a tapa neihsun eite mawhna tang dei tungah tuaksuksakin, Calvary mual tungah singlamteh tungah eite tangin ah hong tankhia Pasian, tuni i mawhnate eite a maizo ahihna a lam mahmah in ah phatkhawm ding hi hang Topa. I lungsim khempeuh tawh phat ding hi hang. Mawhmaina hi leh Topa hi. Huang tuanta sisan a hi lo hi. Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duang buli. A phamna kei ding nunna khatvei lai. Huang ul ganta sisan a hi lo hi. Jesu in ka mawhnate a hong tanta. Singlamteh tungah kikhai duang buli. A phamna kei ding nunna. lungdamna ko ding a, eite dawimangpa khemna in tawntung sihna ah, aw, meilippi sungah kum ding hi lai. Pasian in a bawlsa mite uh hi in a, a Tapa Jesu khat bek a neihsun, eite tang in leitung a mihing bangin hong piang takin, gentheihna, haksatna, lungkimna tawl Topa, aw, thatang gimnate thuak in Pasian Tapa takpi vangam ah nuam takin a om ding hi mah ta se leh, mihing bangin hong suak in eite tang dingin simmawhna, bawlsiatna, thilpihna dongah, aw, bek tham lo in, aw, singlamteh tungah, aw, khailupna dong in hong thuak ta ahih manin, tuni-in eite suaktate ahih manin Topa tungah i suahtakna zah lungdam ko khawm ding hi hang. Halleluiah. Topa lungdam ni. Tuni-in Topa nangma kiang pan hong pai suahtakna, nangma kiang pan hong pai kha suahtakna nong piak man lungdam. Ka kha bek hi lo, ka pumpi nangawn ah damna, nangma liamma hangin damna hi in, nangma zawnkhalna hangin kote hauhna hi in, tuni-in hong ngahsak na hih man lungdamna ko ko hi. Halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ni. Nangma kiang pan hong pai suahtakna bekin, nangma kiang pan hong pai damna bekin a tawntung kimang ding ahih manin, tuni-in Topa na tungah lungdamna kong ko hi. Suahtakna hong pia Pasian nangmah kong pahtawi uh hi. Damna hong pia Pasian nangmah kong pahtawi hi. Oh, halleluiah. Kote gamluah zan hong piak man lungdam ni Topa. Praise the Lord. Halleluiah. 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 Praise the Lord. Halleluiah. Singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang bangin kei nopna ka nei. Aw maina a hong pia ta, aw na sisan hong luangin, singlamteh tungah ka mawhna maisak zo. Mawhna pan ka suakta zo. Sihna pan ka suakta zo. Nang bangin kei nopna ka nei. Halleluiah. A suaktate hi a, tua singlamteh bek hi kisak theipi ding. Tuni-in tua singlamteh tawh eite na kham khuapi a lut thei a, aw kham lukhu a ngah theite ahih manin tuni-in tua singlamteh bek mah kisak theipi ding hi. Tua singlamteh bek mah i pahtawi ding hi. Halleluiah, Topa lungdam. Oh, halleluiah. Lungdam ngei Topa, lungdam. Gamlapi mualtung Halleluiah, Topa. Kote leitungah ka nuntak sung tua singlamteh a lenlen a khah lo ngiat dingin tuni-in ah mimal kim thupha hong pia in. Ka sih dong uh Topa, nangma kiang kong tun dong uh hih singlamteh a pua ngiat le hih singlamteh a len ngiat, singlamteh khephung a zuan ngiat dingin tuni-in ah na tate a thakin thupha hong pia in. Pa Pasian aw, hih singlamteh taisuah leh leitungah ka nuntakna man nei loin, leitung bek lo ka kha nuntakna sungah zong kim mahmah ding, tawl mahmah ding le Pa Pasian aw, dawimangpa i khut sungah a tung ding ka hih manin, tuni-in kote dawimangpa khut sungah tung ding nong phal kei a, nangmah tawh a mangkhawm dingin ah nong teel ka hih manin, tuni-in ah singlamteh a khah lo dingin ah mimal kim thupha hong pia ngiat in. Lungdam ngei Topa, phatna le biakpiakna hi ciang nong tonpih manin lungdam. Ka zak ding uh Topa Pasian, na tanu tungtawnin ah Pa Pasian aw, nangma kammal hi ta leh, leitung thu ah hi ta leh Topa, nangman ama kiginna a thakin thupha hong piaksak inla, a muk a kam a lungsim ngaihsutna hong zatsak in ah, tuni-in ah Topa, ko a kikhawmte mahmah adingin ah Topa Pasian aw, thathak le nangma sungah nopsakna le Topa nangma itna ka telna uh hi inla, online pan a kikhawm mite in zong Topa nangma hopihna a ngahna kammal kihanthawnna hong hisak ngiat ta in. Jesu na min tawh lungdam hong kong Pa Pasian aw. Amen. Na mei tuking nei le. Halleluiah. Nop mahmah ei mate. Ina tuni biakinn ka tun tak ciang bang phawk ka hiam cih leh, sangsia ka seppih ngei khat e, amah pen ahi ciaicuai pian ci mai ni na, i kona hi kei ina. Tua pen amah a upa pen a za lian mawh lo khat hi ina. Ahi hanga ya thu hi position a piak tak uh cianga pen amah muhladan pia hi ina, khuata khat a pia uh e, inn nga inn 10 khawng omna. Tua pen a pepa kisuang pian ahi cianga, kisuang mahmah i ngei, khuata lo mahmah e cih leh lawmpa ina, ken khuata sa peuhmah lo, thupi sa lo lai ci, inn nga inn 10 om pen maw. Ina thupi sa lo lai ing ci. In ka cihna bang hiam cih leh tuni ina Sia Cincin in nang hopih tak cianga kei pen, hi dana Pasian thu taktak gen ding tutsa pen pau kinial khawng pen kihta khol lo, mi mai din ciang pen i ci khawng lin vanvan thei cianga, Sia Cincin in nang ho tak cianga, no siate mah nong zang leu cin ci teitei pau peng zel ina nial kankan zel e maw. Tua cianga man mi zong om kenteh ci. Tua leh mi a om kei leh lah maisak mai leng ci. Nang le kei bek khawng hi kha ni ci, ken zong ka lungsimah mi teng paisiat dingin kei le Sia Cincin bek tu dinga kingaihsun e. Tua i ciah sitkuh ding cin ka tanu a tonpih dep e. Ina ka cihna bang hiam cih leh mi hiza bang i pai laitak ciangin na lamdang sa ina, mate Pasian na itna uh, Pasian na phawkna uh. Tua ciangin a tu laitak bang hi leh online pan ahi zongin a sia tampite ina sia tuamtuam ina thu hoih tampi la hoih tampi pulakna om dinga inn pana ngai hithiat ding hun om napi in no hi tua munte a hun pia lo zaw ina a biakbuk siangtho mang zuan kim na hih man tuni pai mimal kim tungah Pasian thakin thupha hong pia ta hen. Tua ciangin ah i kipat ma in ah kei a pen intro tam zel in cin ah maw, a masa in bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian tungah lungdam koh nuam masa ing, hih bang hun hoih hun pha hong pia Pasian tungah maw. A nihna, hih danin ah khangnote in ah amau i hun hoih hun nuamte, kei hun hong awn uh in ah hun hong pia uh ahih manin ah khangno makaite ahi zongin, director pipa tungah ahi zongin nakpi takin lungdam ing cih tua teng hong gen nuam beh lai ing. Tua ciangin ah, thu sungah i lut ma in ah bang phawk ka hiam cih leh, bang gen nuam ka hiam cih leh, tuma kha nih lai khawng ahi ta maw, kha nih kha thum lai ci ziau ni, a ni a kha bel thei nawn khang in ah, ka tanu in ah sang pan a, assignment khat bawl ding, interview ding ci. Tua leh hong gen ting tung ahi ciang kei zong aw hi, ahi ve bang dan ei a ci. Nu aw, ei sungah mi i muan mate kum hamsa 60 tungsiah khat le 20 30 gual khat interview ding kisam hi ci, sang pan hong bawlsak uh hi ci. Aw mawk peuhmah aw ci. Tua leh tua ni a pen a due date ding nai tai ciangah nu tuni mah hih ni ci, zingsang tayi sa nek kawm a hih biangbuang. Ka hih biangbuang tak ciang amah Mangpau hong gen hi se ahi ve. Kei pen a kamphen dan kei pong ve maw, kamphen. Tel khin lo. Tua ciangah bang kua sam ding ci, Sia Kap maw, Sangpi de, Sangpi ci ziau leng thei lel ni maw, tua Thangtawngte i pa ci ziau ni maw. Sia Kap phawk in ah, Sia Kap hopih biangbuang. Mi interview ding ciangah na kiging o, tua ci o, tua ci o kici in ah, a hiang ka ua pen tua dan om nawn lo hi ta. A hun la toi lo ta hi ciangah Sia Kap phone set. Sia Kap aw, tua dan in ah sang panin huhna ngen ve, nong huh thei diam ci. Aw, i hih theih takin hih sin leng ahi ve hi pah Sia Kap maw, ma puin lim mahmah hi ven maw, tua leh kidong pah. Ka tanu in ah kei zong ka theih khol hi vet lo. Bang hiam na question gen ta o cih leh lawmnu in ah, amah i hero pen kua hiam cisak mawk. Tua leh kei zong dong pah. Sia Kap aw, na hero kua hiam ci. Aman pen hong gen pah thei e maw, amah pen mipil mah in um in ah zong a khuak zong manlang sa peuhmah lai e maw. In ah aman bang gen hiam cih leh Abraham Lincoln hi ci. Tua ciangah ka tanu in ah hong dong kik in ah bang hangin aman Abraham Lincoln ci hiam ci. Hong dongsak kik, ken zong Sia Kap phone tawh dong kik in ah. Hong gen thute ka ngaih tak ciangin lamdang sa e maw, ka zakzak, i neu a kipan i zakzak thu ahi hangah mipil khat, micim khat in thu hong gen tak ciangah pen ngaihnop kisa pong mawk e maw. Ka cimul khawng tho mang in ah ka laisai sia. Na thugen zak nop tak e, ka neu a kipan ka zakzak thu le ken zong ka paktat mahmah hi napi in ah, tun na gen ciang a thak suah ngiat in nuamsa ing ei ci. Ci ni in ah tua teng Sia Kap in zong nidang ciangin ah tua Abraham Lincoln thu hong gen ciangin zong ngaikhawm kik ni in ah tua zah ci phot ni in ah, tua leh kum 20, kum 30 gual ci leuleu. Matthew Robert bangbang hi zongin ah a tapa mah ci e ni ei ci, a min bel hong gen kei ning, Sia Kap thu ka genna pen ama tungah phalna ka nget man a gen ngam maw. In ah tua ciangah Sia Kap tapa khat zong leuleu in ah khat interview ta. Ka interview leuleu tak ciang amah in pen na hero kua hiam ka cih leh zong gen leng bel tel pah nu cik, thusia hi kei in, aman zong zadah sam ken ci in ah, bawhlung siam Ronaldo maw, tua hong ci phiuphiau leuleu. Tua ciang bang hang cihte pawl ka dot kik ciangah hong dawnna pen thupi sa kik leuleu e. Mi thugen khat pen ken ka pulak ding nuamsa keng in ah maw. Thupi sa e hong dawndan khawng, a dawndan pen bang ahi a, bang hangin ah ka hero hisak ka hiam a cihte pawl na thupi sa mahmah e. In ah tua ciangah tua teng man ci ni e, amau pa ta man ta. Tua ciang ka tanu in ah, nunu tua hi leh nang u hamsa le khangno laite i thugen kua thupi sa zaw na hiam hong ci ta leuleu, kei tungah hong thusak leuleu. Tua leh kei zong ka lungsim a om bang a nu ta hi lel kai ciang gen pah e maw ken. U hamte pen bang ahi a, ko ka muhna uh tawm maw. Kum tamsate pen ka muhna uh tawm, ka kim ka pam uh tam muh lo, tam theih lo le khangto na gamah om lo kai ciang un ah ko u hamte ah pen thupi lo zaw hi. Khangthakte pen no na muhna uh zong zai, na theihna uh zong tam, na zakna uh zong tam ahih manin ah no ah pen thupi zaw hi ci, ken pen a tapa pen thupi sa zaw na ken proof kik e maw. Ken pen amah i muhna pen hi laibu khat ciang sim hi lo in ah, tampi tak media tuamtuam pan ahi zong in ah mate, a tuamtuam pan a muhna a kaihkhopna hong gen hi in ah no khangthakte a thupi zaw ei ci. Tua leh ka tanun zong nial to kik pah leuleu, nunu hi lo hi. Nang na gen khial hi hong ci, bang hang maw ci, ken pen ci. No u hamte, khang hamte i thugen mah thupi sa ing ci. A thugen a vekpi a kong gen loh man maw, a thugen uh tam peuhmah e maw, tampi tak interview na hi na. Tua leh bang hangin nang thupi sa na hiam ka cih leh, no thucik mate, thu hoih man, thu manpha tampi tak gen thei hong sa ing. Ko generation thakte pen in ah ka kim ka pam a nai no a ka muh khat ciang bek gen thei hi ung ci leuleu e aman. Ka lawmte khat bangin a gen cianga ka aunt peuh ka hero hi ci ziau, ahih kei leh pawlkhatte ciangin ah ka pa hi cih ciang khawng khat bek gen thei ziau hi ung ci, ko a naupang zawten maw. In ah ka cihnopna tua thu bang hang gen dihdih ka hiam cih leh, Khangthakte le khangluite ci mai ni, ko kikhangluisak phadiak leng maw. Inah khangthakte le khanglui, ko zong ka nute tawh ci mai ni, ka pate tawh, i tate le ei kikalah i ki-et tak cianga kua hah ciat ci ni mate, i kigamlatna tampi um. I muhna, i theihna, i zakna, i ngaihsutna pen tong le lama na kikhai toto e maw. Dena ka cih daninah pa ta ahi uh hang a hero kibang lo. Mate, a ngaihsutna uh, thupi a sakna uh kibang kilkel lo, kisaikak linlian. Tua ciang ko nu ta, ka sisan pana a piang ka tanu le kei, ka ngaihsutna uh, ka muhna uh, ka gelna uh kibang kilkel lo. Mate, kibang kilkel lo, kigalsai kei. Inah ka cihnopna, kua man zaw in cin, kua hoih zaw in cin cihna hi lo zaw inah, nu le pate kikala, nu le pa le ta kikal mate, tua thu a gen nuam hi zaw ing. Inah ka cihnop inah, tu laitak inah, nute ni zong hi kei ei, pate ni zong hi kei ei, mate, nu le pa thu gen dingin zong kilawm kei mah inteh. Ahi zong inah tuni pen ken khangno ni ei ciang inah, khangno tampi tak hong pai ding, hong pai zawh kei uh le zong online pan hong en kha ding ci lametna tawh, khangno a dana ka kiginga, khangnote theih ding kiginga, ahi zong inah nupi papi honkhat mah ki-om, kumcingsa, thutheisa vive kihi maninah, ka gennate, aw naupang vai si e na cih khak uh le zong mate, aw tuni a kigin pen a tuam khat ahi veleh, khangnote a ding kiging ahi veleh cih ahi zongin. Tua ciangin ei nuntakna mahmah, nu dinmun, pa dinmun i din hanginah, i picin lohna khat le nih khawng um khak le zong, aw hih munah Topa in kei hong puah nuam hi ci-a i sankim tek ding, tua hong thum nuam masa ing. Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Paikhiatna a lian 20, a neu 12na. Topa na Pasian un note hong piak leitang tungah na khan uh a sau theih nadingin na nu le na pa uh zahtak un. I simkhiat Pasian kammal i tankim ciat ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen pak ni. Itna Pasian vanglian Topa, lungdam ung. Tuni-in Topa, hih takah khangno hunah na mi siangthote mai-ah Topa, nangmah kammal pulak dingin ka kithawi tak ciangin Topa, nangmah in ka muk ka kamte hong zang inla Topa, na silanu muk le kamte hong zang inla, a phuangkhia a genkhia nangmah hong hi zaw ta in, a za a ngai mimal kim a dingin zong nuntakna kilamthak kikna kammalte hong hisak ngiat ta in ci-in, ka nuntakna ka hun ka vaite khempeuh nangmah khut kong muanhuai sungah Jesu min suang kong ki-ap kik ing, hehpih in ka Pasian aw. Amen. I cih dan mah bangin ah tuni pen nu le ta, nu le pa, tate tawh kikal mate. Tate le nu le pa kikal ci zaw ding maw, tua thu themkhat kikum nuam hi hang. Inah, bang gen nuam masa pen ka hiam cih leh hih thu ka lungngaih tak ciangin Sia Cin Cin hun hong seh ciang zong Topa bang gen mawk ding mate, cia kei zong ka na ki-ap ap sam e maw, tua tak ciang ka lungsim ah i zakzak thute ei zong, ei innkuan bangkua sung mahmah ei zong inah, nu le pa kikal, tate tawh kikal a kizopna pen haksa mahmah ci cia de, dena ka gih dana i muh dan, i theih dan pen na kikhai lua. Tua ciang inah ei pawlkhatte pei tate naupang lai inah tua bang lianga sia om sam kei inah, pawlkhatte innkuan bangkua sung, mi innkuan bangkua sung pe a va sai hi sam keng maw, ka va et tak ciang inah nu le pate pen pilna kinei lo, siamna kinei lo hi tak ciang tate na nu le pa nenniam, simmawh bawl, thudot taksa lo mate, tua kitam mahmah cih pen ei Columbus ka cihna hi kei maw, mun tuamtuam panin ah ka zaknate a om tak ciangin ah hih thu pen aw Topa deihna khat om hi ding hi ci-in zong, kei zong lungdam takin ah ka na kan le ka na sim hi inah, a masa pen inah dena ka cih dan inah i tate pen hong pil lo ta, a khuamuhna uh zong zai lo ta. Tua cianga nu le pa pen bangmah thei lo ta hi cianga thudot tak zong sa nawn lo. Lai khat hong dot tak uh cianga en a meaning thei nawn lo ta hi cianga, se, thei kei lua ci. Tua hi a vanpi gualgual ci ni, vangpi ka cihna lian hi lo maw, kei ka tapa gualgual bangin ah nunu thei kei lua ci peuh khong ci ziau thei. Tua tak cianga nute i lungsim ah bang ci khansa ding, no zong nu dinmun a ding leu cin mate, thei kei lua ceng ci ciang i sung pana piang ta khatin thei kei lua teng ci na kisa mahmah, puak kisa mahmah ci ciat e. Inah ka cih nop inah nu le pate thupitna gen masa ding hi hang. Nu le pa pen Pasian inah leitung Pasian ding a hong piak ahih manin i zahtak ding mate. Dena i Lai Siangtho kammal sungah zong leitungah na khan a sau nop leh na nu le na pa zahtak in na ci hi. Tun i cih danin amau a lawm a gualte pen Pasian thu um zong um, um lo zong um, amau i gamtat dandan gamta inah nu le pa pen thudot tak ding hong sa nawn lo. I tenna leitang i dan ci mai ding maw, i tenna leitang i dan hong zui pianpian uh. Inah tua pen cih danin ah nu le pa hi nai lo ten thei kei nu ciang, nu le pa hisate pen inah i lungsim tawng khat na ngeungau e maw. Inah a masa pen inah bang thu tawh kikum ding hiam cih leh, a masa inah, bangci ding hiam, mi, Lai Siangtho sunga mi thum kong teel a, a khatna David thu maw. David khit tak ciangin ah a tapa Absalom thu, tua khit ciangin ah Jonathan thu themkhat tawh khup ding hi hang. In David i cih tak ciangin ah a thei lo ki-om lo ding hi, mate, a thei lo ki-om lo ding hi. KG naupang nangawn in David kua hiam ci leng pen thei sinsen ding hi. Ei zong i neu a kipan i zak den hi. Bang hang cih leh David pen tamngai tum in ah Pasian phatphat in ah, Pasian in ah tuucinna panin ah, gancinna panin ah kumpi inn dongah a lamsang hi cih pen i neu a kipan kilot ngah lua, kithei lua. In zong mihingte ngeina hiam, mi minthang pian khawng khat pen kihopih nuam deuh, a thu zong kigen nuam deuh mate. David tangthu pen min aw sermon na tampi kizang kin, kizaza. In ah David pen, dena cih danin amah pen Pasian a phat mah banga Pasian maipha zong na ngah mahmah hi. Pasian in zong it in na ompih den in ama vang mahmah hi na ci hi Lai Siangtho sungah. Ama vang in ah Pasian in zong na lamsang in ah Israel-te kumpi mate Jerusalem a na teng in ah Israel-te kumpi na sem hi. Ahi hangin David nuntakna ka sim tak ciangin ah bang tha ngah mahmah ka hiam cih leh, amah pen siatna, lungkhamna, buaina, haksatnate khempeuh pen tua tuucing pan a thakhat thu a kumpi dinmun a kikoih hi peuhmah lo in ah, haksatnate khempeuh pen tampi tak phu toto hi aman. Tuate tungtang amah tu khat lo in ah ama phu to ciatciat hi. David nuntakna pan tha i lak ding ah maw, ama na phu to ciatciat. Bang hang hiam cih leh Saul kumpipa in ah thah ding a bawl laitak, mate, thah ding a bawl laitak, ei khawng hi leng lau ding maw, ahih kei leh thah thuak mai ding maw? Ahi hang amah na tua danin na thuak ziau lo in ah, amah le amah a suahtak theih nading ahi zongin ah, Jonathan i hotkhiatna pan ahi zongin na suakta toto. Kithahna cih pen a tawpna gate sung hi kha ding, mate, sih nading cih pen a gate sung hi kha ding. Ahi hang amah tua mun ah tuk ziau lo in ah, amah le amah zong kihonkhia, Pasian in zong amah sathau nilhpa hi manin ah, na honkhia toto ci mai ni. In David thu pen tua zah ciang gen phot ni in ah, amah in ah tapa hong nei, tapa hong nei tak ciang Hebron ah om laitak uh tapa hong nei, amah Saul i gal a, a lau laitak in ah Hebron ah tai in ah tua mun ah tapa hong nei. A tapa masa penpen Amnon kici mate. A nihna pa bel minthang khol lo hi inteh, zong gen dingin tuat khol keng, a thumna pa. A thumna pa pen Absalom kici. Absalom leuleu tak ciang a tangthu et tak ciang Absalom pen a pa David hi in ah, a nu pen hih Geshur kumpipa tanu, mate, kumpi khanggui ah pa ngei khat suak ding ahi ve maw. In ah a nu pen kumpipa i tanu na hi citciat in ah, tua David tawh kiten tak ciang ah amah piang, Absalom piang. Absalom leuleu tak ciang ah i zakzak sa hi hangin ah, kitam gen ngei khol lo, i zaksa ahi sam hang maw. Lai Siangtho mun ah zong ka et kawikawi ciang ah Absalom min pen tampi tak pa napi in, pulpit tungah sermon ah kuaman tamzat ngei khol lo, kitamzak ngei khol lo ahi ve mate. Bang hang? Den ciangin ah a khupna gen kik ni in ah, Absalom pen a tha hoih ngel ding ahi ve, mel hoih mahmah hi ci. A tha hoihna bel at kei in maw, a mel hoih mahmah hi ci. Israel-te sungah amah a zah a mel hoih a kigen ding khat zong om lo hi ci. Tua pen ka phuahtawm hi lo, Samuel nihna sungah om in ah, amah a zah a mel hoih minthang ding a kigen kuamah om lo hi ci Israel-te sungah. Mel hoih mahmah, mel hoih i cih tak ciangah a tom kikkuk a mel hoih minthang ki-om khol lo e maw. Kei bang ka tha sang pian lai le zong minthang thei tak maw. In ah amah pen tha sang ngel ding ahi ve. Tua ciang amah i hoihna khat a gen uh bang hiam cih leh, a sam hoih mahmah dan ahi ve. Kum khat a khat vei a tan hi in ah, tua pen pong nga bang pha ci. Hih a Lai Siangtho sungah bel a pong lian in gen kei in ah, Mangkangte sermon na khat pan a ka lak kik maw, shekel ci maw bang a le, amau i tawitehna tawh gen hi in ah, pong nga bang pha. A sam pen hoih ci tak a hoih. Tua ciang ah hih Absalom thu pen ka sim suksuk tak ciang bang mu lai ka hiam cih leh, pio pai mahmah ding e. Tunung sianu tawh ka kiho tak ciang ah, i sanggam piante khawng lawm ngaih hat pian leh i sanggam pasalte thu a gen e ko. I sanggam pasalte khawng lawm ngaih hat pian leh sunde ci hang a, ci dep e ko, sunde ci ciang Kawlpau maw. Naupangte na tel kei uh leh na nute kiang khawng na dawn hong sim leu cin. Lawm ngaih hat mahmah laih ziahziah, sun laih da kici se hi ci. Ahi hang a mi pasal khat lawm ngaih hat in nungak khawng laih ziahziah leh puai laih da, hnabu laih da kici se hi ci. Ko sianu tawh tua kikum ngei e maw. In ah ka cih nop in ah, Absalom pen a sia lamin la ni ci leng pen hnabu mahmah kha ding ahi ve maw. A hoih lamin kai ni ci leng pen sun mahmah kha ding ahi ve, mel hoih. Tua bek tham lo a Absalom pen mizol, mi hopih khawng siam mahmah hi ci. Mel hoih lai, tha hoih lai, mate, tua ciang kumpipa tapa hi lai lai. Mizol, mi hopih siam mahmah hi ci. Israel mite a ngah nading bangah pen amah pen a pa i kumpi huang pulam a pusuak in ah mi va hopih hi ci ahi ve. Absalom pil dan ding maw. Pai in ah mi pen hih dan ah kei kumpipa tapa hing ci in ah kiphatsakna tawh hopih lo in ah va kawi, ahih kei leh a khut uh va laksak in va napsak. Ei, nang bang vai nei na hiam, bang huhna kisam na hiam cihte pawl e maw. Ei khawng hi leng pen tua dan hih peuhmah lo ding, kumpipa tapa khawng hi takin mate. Ahi hang amah pen tua dan a setsai hi ci ding maw, Kawlpau a siam mahmah citciat dan ahi ve. Tua dan hi in Absalom pen tua dan a na minthang ci ni, hoih la hoih, pil la pil. Hauhna bel kumpipa ta hi ci a gen na vet om lo maw, hau mahmah ding hi maw. Ina tua bangin a om tak ciangin ah amah le amah zong kimuang kha ve, Absalom thu a zom vet ni in ah. Amah le amah zong kimuang kha. A tawpna a pa langbawl nuam, a pa i za tuh nuam. Mate, ina a tangthute uh den ciangin ah a tawpna a khup in ah a vekpi in gen kik ni in ah, a tom a tom thei in hong gen ning in ah. A thumna Jonathan. Jonathan pen Saul i tapa i theihsiatsa, mate, i theihsiatsa hi in ah Jonathan pen. Jonathan pen in ah David a muh lian ciang David tawh ki-it lua mahmah uh. Jonathan pen kumpipa tapa ahih hangin ah a puansilh tualpite, mate, puan tualpite pen David pia in, a galhiam namsaute zong David pia in, a sihpih ngam liulem, lawm hoih mahmah. David a ding lawm citak mahmah hi ci maw. Ina Jonathan. Ahi hangin ah Jonathan pen bang gen nuam lai ka hiam cih leh, a pa in ah David thah dingin a gel tak ciangin ah Jonathan in na phiatsi den kei. Na phiatsi den kei ka cih ciangin aman David tungah pulak den e maw, ka pa nong thah sawm hi ta in cihte pawl ahi zong. Tua ciangin ah David a kibukna lo lai panin ah thal hong kap ning in ah a gal ah hong khengsak leng ta in kong cihna hi cihte pawl. Mate, Samuel sungah sim le a kima om in ah, a vekpi in gen nawn kei ni in ah Jonathan pen tua dan. Ina a kipatna pan kipan kik le hang, David tangthu et tak ciangah hau mahmah, kumpi la hi lai, zi le ta la tampi tak nei. A zi neu pa lo ina Lai Siangtho sungah pen ta 20 bang nei ina, tua lakah ta pasal 19 bang hi in cin maw, tanu min hoih, mel hoih mahmah, Tamar ci khat zong nei hi ci ahi ve. Ina tua takah David tangthu i gen kik tak ciang hau mahmah, kisapna om lo, Pasian in zong thupha pia, Pasian in zong ompih ngiat, ama vang ngiat hi napi in David innkuan bangkua sungah siatna lungkhamna buh a tung thei lo ding tawh kibang. Bang hang? Pasian in ompih ngiat ci hi ven, Pasian in thupha pia ngiat ci hi ven. Ahi zongin ah David innkuan sungah lungkhamna, buaina, hagawina lianpi khat hong tung citciat hi. Bang hang hiam cih leh, i theihsa tek mah bangin ah Uriah maw, ei pau in Uriah ci lel hi a. Tua i zi pen ip lah citciat, a lawmpa galkap hi in ah gal a kuan laitak a zi na luppih kha mawk. Tua tak ciangah Pasian lungkim vet lo, Pasian heh lua. Ahi hang David mawhna pen ka maisak hi ci bilbel maw, Lai Siangtho sungah. Mawhna maisak in David nuntakna pen la lo. Ahi hangin ah kamsang Nathan sawl in ah, Nathan in ah David kiangah bang gen hiam cih leh, na innkuan sungah namsau tawh kidona veng ngei lo ding, mate, om den ding hi. Tua khit ciangin ah naungek si ding hi. Tua khit ciangin ah thumna bang ci lai hiam cih leh, na zi pen, nang mi zi pen na simmawhpih hangin nang zite pen a kilangtangpi in kimawhpih ding hi ci-in ah Pasian in ah Nathan tung pana David tungah na gen. Tua a gen zawh sawt lo a, den a i cih danin a tapa uh masa penpen Amnon in ah, tua hi Tamar a cih a sanggamnu, mate, a sanggamnu pen na ip lah lua in na luppih kha, na ompih kha citciat. Tua tak ciangah pen innkuan khat sungah pa dinmun ding kituat tak ciang tua dan dinmun tung zenzen le hang pen kuamah tek dah ni, mate. Ina a tapa uh pen in ah a tanu na mawhpih, a sanggamnu na mawhpih tak ciangah tua pen Absalom pen heh mahmah citciat hi ci, heh lua. A heh luat hanga thakhat thu ah aman a sanggampa va thuk kik lo in ah, bangci hiam cih leh a lungsim ah pua gige in ah, kum nih zawh cianga ei dan hi chance khat a ngah tak cianga tua sanggampa, kua ci pakka, om ma ci ma, om man ma. Tua pa pen na that citciat hi ci, na that hi ci. Tua pen hih dana i ngaihsut tak ciang Lai Siangtho sungah bel hih kumpipa tapa uh pen in ah, a kumpi za luah ding cih dan khawng a ngeina ci ni maw. In ah kei bangin ka ngaihsut mawkmawk a pen bang hiam cih leh, a tua sanggamnu tungtang a heh zong hi in cin, kumpi za laih ding mate, a upi pen uh hi ta hi cianga, aman a za laih ding mate, a za laih ding pa a hazat mana, kumpi tutna a kituh nop mana zong hi kha ngel ding maw, sanggampa pen na that lum hi ci. A thah lup khit cianga tua Absalom pen na tai. Na tai in a pute khua, a pute gamah ci ni, Geshur na tai. A tai tak cianga tua taka kum thum bang va om. Tua ciang a pa David in sam kik. A sap kik tak cianga amah Jerusalem hong ciah kik. Mate, hong ciah kik a tomin gen ni in ah. Jerusalem a tun kik tak cianga amah a pen a pa tawh kimu thei lo. Gawtna nam khat hi ding ahi ve maw, inn khat amah bek tuam omsak in a tua danin a na kikoih. Tua tak ciang amah in pen bang lungsim nei, bang geelna nei ci bel Lai Siangtho in gel gen kei in ah, na sa mahmah kha ding ahi ve. i pate tawh omkhawm gegu, i pate tawh kimu ngei lo cih dan khat amah zong heh mahmah, a nasempa Joab kiangah ka pa tawh kimusak in ci-in ah huhna ngen ci ni e, tom in ah. In ah a cih tak ciang a pa tawh kimu thei. A pa in zong a mawhna maisak in a tapa kawi in a nam hi ci. A mawhna maisak khin. A pa in, David in maw. Tua ciangin ah a mawhna maisak khin. In ah tua dan a om tak zawh kum 4 khit ciang a, tua a tapa pen Absalom pen kiphin leuleu in ah, pa aw, kei khual va zin ding hi mate, hih ka pianna ci mai ni, amau pau dan beng leh ka pianna Hebron a pai ning in ah Pasian va bia ning, Pasian tungah Jerusalem nong tonpih tektek leh tua munah kong phat kik ding, biakpiakna ka nei ding ci ing ci-in ah tua a pa khem in ah amah tua takah pai kinei. A pa in zong thu hoih ahih ciang phal in a paisak maw David in. A paisak tak ciang aman dena ka cih dan ah amah pen thugen siam, mizol siam ahih ciang Israel mite khempeuh in pen muang lua. Mate muang lua, um lua uh ahih manin ah a vek uh a David lam pang nawn lo in ah, mate David lam pang nawn lo zaw in ah Absalom lam bekbek ah pang ta uh. Aman galkap zong hau ta. Mate in ah amah le amah kimuanna tawh amah tua dan in ah om in ah a pai lopi a pa khem in ah a pa lehdo kik ding a kithawi ta. A kumpi za tuh ding a kithawi ta, Absalom pen. A kumpi za tuh dingin kithawi ta. Tua tak ciangah a pa in ah tua thu a zak leuleu ciang David in ah bang ci hiam cih leh, sorry, a tapa pen a tutna awn ziau, amah pen mun dang khat ah kihemkhia ziau. A tapa pen mun pia maw, kumpi sem ding a mun awn. Ahi hangin ah David a taikhiat laitakin ah bang ci leuleu hiam cih leh, Olive mual ci maw, tua a kahto ding a pen a khedapte um lo in ah a lu tunsa pai in ah tua mun ah David kap citciat. Bang hang kap peuhmah ding mate. Bang hang hiam cih leh a tapa in ama i za laih ding, ama i mun tuh ding a pai ta ahih ciangah nasa mahmah hi kha ding ahi ve maw. A khe guak hang a pai hang zong hi kha kenteh. Pate khempeuh in khansa thei ni in ah, a khe guak a pai hang, mual tungah a kahto vanvan hang hi lo zaw ding in ah Absalom hang a khasia lua kap hi lel ding ahi ve. Lai Siangtho in ah David kap hi ci maw. Tua dan a David na kap. Tua teng tawh a tomin gen bualbual kik le hang, tua dan in ah Absalom in ah a pa pen tai ta, amah pen David kumpi tutna luah ta. Ahi hang lungkim thei ngiat lo, a pa thah ding mah zong teitei. A pa thah ding mah zong teitei in ah la tawh a pa zong ding in ah a taina ah bangci ding hi a, tawsaw hiang mate, i neu a i zakzak sa video in zong mu ngei ni in ah, tawsaw hiang tungah tua a sam hoih mahmah pen den a i gengen mate, a sam hoih mahmah pan ah awk in a la in la taisan. Amah pen van le lei kikal ah ki-awk geigai a om hi ci. In ah tua tak ciang a David i galkapte in ah tua amah pen tei thum tawh mate, a lungtang ah siat uh ci, siat uh ci ciang a futsan dawt in dok kik hi lo zaw in ah thum a siat ci mate, a nat dan ding ngaihsun le hang maw. Hihte pawl pen amah i simsim hang a naupangte bangin tel haksa mahmah ding e. Ei zong i simsim i tel zawh loh nam pawl hi in ah kong gen phatphat in, ei teng bel tel lo om kei ni in ah, tei thum tawh siat hi ci. Tua khit ciang a David galkapte mah in ah amah pen sat lum in ah duam sungah, dumpi sungah khia uh hi ci. In ah hih dan in i lungngaih tak ciang in ah, den a ka cih dan in ah, Absalom pen hih zah ta mel hoih minthang hi napi in, bang hang in ah sermon a kinei ngei khol lo hiam? Mate, bang hang in ah minthang vanvan khol lo hiam? A min tam veipi a pa napi in bang hang in ah gentehna hi zong kingei ngei lo hiam? A pa langdo pa hi mawk hi ven mate, a pa lungkhamsak pa, a pa a dahsak pa, a pa khitui a luangsak pa. Mate, tua hi in ah, a pa in ah pen maisak khin nam khin hi napi in, aman a pa thah sawm teitei. Tua tak ciang in ah kua in na maisak lo hiam cih leh Pasian in na maisak lo hi. A kum tam nai diam, a pa zong cidam sinsen kumpi sem zo lai, a kum tam nai lo ding hi. Lai, den a Lai Siangtho i sim mah bang a, leitungah i khan a sau nop leh i nu le pa i thu man ziau ding. Ei pen in nu le pate den a ka cih dan, thusim nuam lo, thudot taksa lo, haisa, mi lakah ka nu hi, ka pa hi ci a i va gen ding zong kidaipih ngam lo. Tua bang i cih leuleu ciang a ko zong bel ka neu lai ka nu le ka pa pen daipih ngam lo sam e maw. Daipih ngam lo ka cih sam hang, a bangci ding hi a maw, Kawlpau pen tua no i Mangpau ka pau ciang nong nuihsan dan mah bang uh e. Ko zong ka nu le ka pate uh Mangpau pau le, Kawlpau pau le nuihsan hilhial e. Siam kei tak cia ci ka pa bang pen Kawlpau pau tak ciang a, ei bangin pen tengejin bang ci ni. Amau pen tungechin mah ci vaivai ciang a, Laipau a pau ai ciang a kinuihsan e, kizahpih tua ciang a, Kawl lawmte khawng tawh i meikset ding ciang a kidaipih ngam pha lo dep e. In no dinmun a ka om lai uh ko zong ka nu le ka pa uh pen nak daipih ngam lo lua ka cih nopna maw. In ah kizahpih mahmah, kiciam nuihnuih, kikoko kha mah. Ahi zongin ah Lai Siangtho in ah na nu le na pa na khansau nop le zahtak in ci mawk ahih cianga i nu le pa pen i zahtak ding. Hai ta se le pil ta se le i zahtak ding pen hih Absalom tangthu tungtawn in ah kimukhia thei hi. In ah a tawpna lamah Jonathan thu in tawh khup kik le hang. Jonathan zong pen denai cih dan in ah Pasian tapa, Pasian sathau nilh mate David a honkhiakhia. Ei Pasian thugente in pen a hoih lam bekbek gen ci ni. Ahi hangah mihing pen i muh dan kibang lo, i saih kibang lo, i view dan kibang lo thei maw. Ahi hang ken Jonathan a sia ci keng. Aman pen Pasian tapa David honkhia mah. Mate a suahtak nadingin zong it mah, lawm hoih lawm citak zong hi mah. Ahi zongin ah hih danin ka et kik leuleu ciang Lai Siangtho in ah na pianna nu le pa it in zahtak in na khansau nop le a cih pen. Hih takah Jonathan en kik le hang. A pa Saul in ah David that dingah a gelna khempeuh Jonathan in phiat cih takah phiat hi mai. David tungah na pulak sim pahpah hi ciah David pen na tai man pahpah, pan that man lo. Hih munah ka simsim tak ciang bang mu lai ka hiam cih leh Saul heh mahmah hi ci a tapa tungah, Jonathan tungah. Nang hih David suakta mawk leh nang le kei kumpi tokhom a ngah nawn lo ding. Bang hangin hih pa gum lailai na hiam ci lai hi ci. Ahi hang Jonathan pen lawm hoih lawm citak ahihna pen a pa in ah David mudah lua a theih tak cianga amah pen in David i hoihna bekbek a pa tungah gen den. Pa aw, David pen mi citak hi, mi hoih hi ci a gensak den. Hih David lam pan i view tak cianga pen lawm hoih lawm citak mahmah. Mate, ahi zongin a pa lam pan i et tak cianga a pa khasiasak pa, a pa gelna khempeuh a susia pa. Mate, tua hi in ah ei mitmuh le Pasian i muhna hong kibang lo zel a cia Jonathan zong pen a pa khasia mahmah hi, heh mahmah hi a cihna dungzui a Jonathan zong pen a galdona panin ah sihna thuak hi. A taktak hileh David in ah kumpi a sem ding hi lo zaw a, Jonathan in ah kumpi a sem ding hi. Hih danin i gen kik leuleu tak ciangah David pen Pasian i sathau nilh, mate, Pasian i teeltuam, amah kumpi a suah theih nadingah Jonathan Pasian in a zat pak zong hi thei, mate. Ahi zongin ah i Lai Siangtho den ah i sim mah bangin Jonathan in ah a pa i gelna, a pa i vaihawmna khempeuh, Pasian gelna bel Pasian in len in cin maw, a pa i gelna khempeuh na suphiat maimang pahpah, a pa amah tungah khasia mahmah, heh mahmah. Mate, in ah i Lai Siangtho simna tawh i et tak ciang Jonathan zong pen lawm hoih lawm citak ahi hangin ah a pa adinga pen a pa i gelna khempeuh a susia tapa ahi manin ah pa a lungdamsak lo, pa a hehsak tapa na hi citciat hi cih pen kimu thei hi. Tua hi manin ah tuni in ah a tawpna i lungngaih dingah ei tek zong kisittel ding hi hang. I khangno i om lo hangin nupi papi tengteng hi mah hang, bang hiam cih leh kei zong den a ka gen dan mah bangin ah ka pate ka nute Kawl lai siam loh, Kawl pau siam loh peuh nuihsan kha ngei mah ing. Ka Kawl lawmte kiang khawngah ka meiset ding zong daipih ngam lo kha mah ing. Tua dinmun a tung hi ta kei ve ua, ko zong tu nu le pa hi ta. No zong na nu le na pa tek uh tua dan na zahpihna khawng om kha hiam? Na simmawhna khawng om kha hiam? Nung nipi siapa cih dan a kayaka wasika cihte pawl mate, gamtat tawh na khial kha kei zongin ah, lungsim tawng tawh hi zongin, kampau tawh hi zongin ah, i nu le pate tungah khialhna i nei kha hiam? Mate, den a i Lai Siangtho sim mah bangin ah leitungah i khansau nop le i cidam nop le, mate, i pianna nu le ta pate pen it siam tek ni, zahtak siam ni. No pil mah uh teh, hau mah uh teh, mate, hat mah uh teh. Ahi zongin ah na nu le na pa hi thilthialte pen simmawh bawl kha kei un. Tua hi leh Pasian deihna tawh zong kituak ding hi cih, tua teng tawh a kihanthawn hi ni in ah, a nunung pen in ah Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning in ah, tua tawh hunte mansak in hi maw. Paunak a lian 20, a neu 20na, na nu le na pa na samsiat leh khuamial sunga om meivak kisumitna bang ding hi. Bangzah ta in a hau in pil in, mavang in daupai na kisak hangin ah na nu le pa na samsiat khak zenzen leh nang zong khuaimei a kimit, mate, bangmah a om in lo ding maw, a suakta zo lo ding na hihna, ka hihna a thakin a kiphawk kim ciat ni cih, tua teng gen hi ni. Gen khelhna om le la mawhmaina hong pia un la, kam khat kam nih ciapteh thei om le la nuntakpih kim ciat ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In itna tawh kidim ka nuntaknate hong nei Topa, nangman thupha pia. Tuni takin ah a khangno hunte a patna laizang a tawpna dong nangmah in nuamtakin ah buaina haksatna thunawngkai om lo a nuamtakin nong gualzawhpih manin nang tungah lungdam ung. Topa Pasian aw, tuni takin ka zak uh thute, aw Topa Pasian aw, a ciamteh le a nuntakpih ngiat dingin na tate Topa nangman thupha hong pia ngiat ta in. Tu-in zong Topa Pasian aw, na tate biakinn pan ka ciah uh ciang kikhen ding a, Topa ka ciahna lamdung lamtang uah Topa mawtaw hawl ding ka hih manun Topa nangman hong cing hong kem ngiat in. Aw Topa Pasian, zing ciang nong piaksa Nipi ni siangtho nite hong nuamtakin ah hunte ka zat kik theih nadingun Topa cidam takin tuzan hun tawntung nuamtakin hong zangsak thei ta in. Hih ciang nong gualzawhpih nang tungah lungdam ung. Jesu min suangin ah lungdam ko-in thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen.